name is Gangmei Kamei. I am representing Blue House. Arui laalou nimei pari ruina Zengzipu pari. Kuiren twna kawmei kailuangc khou Kadinglen khatni Guitaliu kanei kana nunc le neihlana lungc bam khwan e. Kumna kana twna pui zaureng nai kian katanpu nunc le neihlana lungc bam khwan e. Mi kumna lungcna bammei ganv khou zaureng nai hei louna phungc khwan the. Kumna kana mpouh akhat puanc khwan the. Kazanc tei Zengzipu twna phuaklou the. Mi na hei manseina nunc le pakna tinna mak khwan e. Kumna karana kakai khou katupna bam khwan e. Neih khat thu kapui rui kana ta nap sa o twna latdiu khwan the. Kumna mi saw nimei hei nang baanv rui saw khang ngapmei, nang tanv rui saw khang de twna sa khwan the. Kumna Zengzipu tei rui mi nap tei saw chuyna sawlou khwan the. Mi nap sawmei thiak ta Zengzipu paan khatni Benggi paan twna kaw e. Kumna Zengzipu tw bammeipu hei aliaumeipu khwan e. Kummei tiki kamei hei sanggamei na e twmei kalam kiu thu kamei hei ningtingmei na swpui zeng khwan e. Kumna zena khat kamei ngaw khou tagut khwan the, tagutpui ganv khou tei tadut thai min heng bammei how khwan the. Kumna kamei mi tadut thai tei tuni e, kummei tiki kamei tadut bang tei ku khang liauna tadut bangbi khou tei kamuang hana zip phat bam khwan the. Kumna kamei mi tadut thai tei kamuang hana khwan bam khou tei mi tadut thai tei dak kei the, kummei tiki kamuang khou tei thu dak gutlou mak khwan the. Kumna mi tadut thai tei dui thuak khou dak keilouna dui tei rui nzuan ganlou khwan the. Kumna kamei mi tadut thai tei tu tow mak tina karum puamcna mi tadut thai tei sianglou the. Mi tadut thai tu towloumei twna guay thu kapumc nrik kandiu twna sianglou khwan the. Taw thu kamei karum puamcna karan dat khwan the. Kumna hei tadut thai tei dui ru khou zuan keimei tei Akinlu ruina how kan the. Hei Akinlu tw bammeipui hei tazei kaiphunmei guangna khwan e. Kumna kamei mi tadut thai tei dui ru khou zuan keimei tei howna mi tadut thai tei khuay tu khwan the. Khuay tuloupui tang rui kapumc nrik khwan the. Kumna kamei bu panguh charuk kakang khwan the. Kummei tiki zeng nei khat thu guangc tei rui kana ta kaw guna than khwan the. Takumhna nang pumc nrit bam tuang cho khatni thow rui talou tuang cho twna than khwan the. Akinlu tei rui sadaw the. Apu le, ai ganv khatna tei sini zianloumei mak ge. Kummei tiki zeng nei khat dui ru khou zuan keimei tadut thai tei khuay tulou e twna samei cham chu rap khou rui guangc tei angak khwan the. Kumna lungcna bammei ganv khou tei Akinlu tei kana mpouh khat puanc khwan the. Kumna kana tingkum panguh tangpui ganv khou tei guangc tei rui latdanv pat khwan the. Asei thu mi na rui kapu kapa nimei tingmik sw puni the twna sa khwan the. Mi mung khou tei Zengzipu ni guang kazauh bam khwan e. Mi mung khou tei kabaanc khou tei lam khatna si singguang mak khwan e. Kummei tiki pizinpui khatna thu singguang khwan e. Kumna guangc taw tei rui Zengzipu deng khou tat kaning tat kaningna kabaanc khou sin bammei pizinpui tei lana kapam khou dungc kei khwan the. Kumna taw thu guangc tei rui Akinlu khou than the, nang Zengzipu kai guang ni de twna than khwan the. Akinlu tei rui sadaw dat the, Apu le, Zengzipu ana aniw ganv thumh kaikhunc khat swna lungc ni the twna sadaw khwan the. Kummei tiki guangc tei rui thu Akinlu ta Zengzipu kai ti guang ni mak khwan the. Kalam kiu thu Zengzipu kai hei lungcsi e, Zengzipu hei aliau e, kumna kalun ni how si tina khwan e. Kumna Akinlu khang tei kapu tei rui lam khatna sini kenglou mak khwan e. Kalam kiu thu Zengzipu kai khou bam ngam mana kakai khou pat gang hana ti khang twna tiam khwan e. Kumna mi kumna lungcna bammei ganv khou tei Zengzipu kai khou tei Akinlu na rui taanv patmei tei na tuna ringcna bam khwan e. Zeng nei khat thu guangc tei rui Zengzipu khou sa the, Nang rui kaluangmei rui ping bammei mbamei chagam ta swruai e ta nang khang kachek tii puni twna sa khwan the. Kumna mi samei cham tei chu rap khou rui Zengzipu tei mi mbamei chagam ta swruai khang twna ramh chamreng thau khwan the. Kummei tiki kanow Akinlu tei rui thu mi mbamei chagam ta ngam ni tuang hamh mak ge twmei kamei thay reyna katuang napduang khou tei puak pulou khwan the. Mi puak pulou bammei kaba kiu thu Zengzipu ta mi chagam rui swruailou mak khou kata karana mi napduam tuna thei rey ti khang twna lou tiam khwan e. Kumna taw thu Zengzipu tei rui mi napduam khou tei puak pulou e twmei thay makna mi napduam tei sinna mi chagam ta swruai dat khang twna tat khwan the. Mi tat bammei chaeng luan khou tei chagam tei rui Zengzipu ta how kan the. Kumna Zengzipu ta gangbek khang twna pat gang khwan the mi chagam tei rui. Kumna Zaengzipu tei rui pinglangna mi napduam tei thingbang bi daeng khou tei louna, Zaengzipu thu thingbang thu phat ku ta khwan the. Kumna mi chagam tei rui Zaengzipu ta tidat kei khang twna thingbang ta gangbek gangbek bammei ganv khou, Zaengzipu tuang napduam thingbang daeng khou dat keiloumei tei howna mi chagam tei rui tu khwan the. Kumna kana khat tiki mi chagam tei thei ta khwan the. Kumna Zaengzipu rui thu mi napduam khou tei puak pulou e twmei thay mak khwan e. Kumna Zaengzipu tei rui taw thu thingbang khou tei rui keyna katuang bengsaeng tei rui sat patna mi chagam ta daw riang padeih punguhlou khwan the. Kumna taw thu Zaengzipu tei rui neihla langna kailuangmei nunc ta tithay khang twna, taw thu ai mi bammei chagam ta swruai the twna kau thau khwan the. Kumna taw thu kailuangmei nunc tei rui mi kau bammei khwan tei swna Zaengzipu daeng thu mi bammei chagam swruailoumei ta zauh khang twna kaigei khwan the. Kumna kailuangmei nunc rui Zaengzipu ta thuanc kuloumei swna, tawlai khou tidungclouna guangc kai phungc gang tangclou khwan the. Kumna taw thu guangc tei rui lianloumei theilayna Zaengzipu khang tei kachek tii khwan the. Kumna taw thu kailuangmei nunc rui mi bammei chagam ta ping bammei sw, mi Zaengzipu tei rui swruailoumei theilayna taw thu ping dat mak khwan the. Kumna taw thu Zaengzipu kai tei ni lungcsi bammei sw kakai ta mansei rui thay tow how towloumei swna lungcna bam dat khwan the. Atuang pary thu mei khou rui luailou the. Meic guayna ta thuanc ku the.